Bereng lae marsahit-sahit. I topeng marsahit-sahit sipata. Alai molo burju do hamu na manlugahon rumah tangga i, mungkin tamba dope umur ni laengku dohot ibotongku. I do pangidoanku tu hamu na dua, ndang adong anggia dia. Bereng halak namborum do i, sipatuam do i, tulangmu hami. Ndang adong pola, artina na boi diihuthon simpang na angka na sumangkot jo ningku. Alai anggo pala paradation manang songon dia pe iuntil-until hami do. Jadi posokanku tu di hamu na dua da ito da dohot bere da. Jadi mauliate ma. Jadi sahat ma songon i matua, asa bintang ma na humiris, ombun ma na sorot. Anak pe di hamu riris, sai boru pe tong torop. Emma tutu. Sahat ma matua muse, asa tubuan lata ma hamu tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Sai tubuan anak ma hamu tubuan boru, sai donganmu ma saur matua. Emma tutu. Sahat songon i matua, asa sahat-sahat ni solu ma inna. Sahat tu bontean. Leleng ma hamu mangolu, sahat ma tu parasahan saur matua hagabeon. Jadi songon on ma parmusik nami. Hami sian tulang ni apala bere nami. Na uli tulang gabe. Baen ma tu hombar dan tu hian i.